Lungthli Tum saduhthah, ka chunmang lengdawh ka co hnga. Nihin thawng in zungzal tiang dawt dingin bia ka kam. Lungthli Tum saduhthah, ka chunmang Bawipa ka co hnga. Nihin thawk in zungzal tiang dawt ding bia ka kam. Kan chunmang Bawi aw, kan biakamnak fehter aw. Ro sungmi fanu fapa thluasuah za kan hrawm. Zohsun awk tlakmi chungkhar ṭha kan sinak hnga. Kan chungkhar nitin na thlarau in kan hruai ko. Kan thok cang lai. Hi bantuk caan ṭha kan petu hi kan Pathian a si. A min thangṭhat in um ko seh. Tuzan lei sunglawi tukmi caan ah kan hawile ṭhitumnak ah hung chuakmi, lamhlat lamnai in a rami nan dihlak cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Baibal ca kan rel lai i cukon cun kan hramthoknak ah kan pastor Reverend Ram Mawng nih thla a kan campiak te lai. Baibal ca ka rel ta lai. Hebru ngan 13 a hme 4. Hebru ngan 13 a hme 4. Ṭhitumnak hi mi vialte nih kan hmaizah awk a si. Nu le pa hi zumh awk tlak an si veve awk a si. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Thlacamnak caan si lai. Bawipa kan Pathian, tuisun ah hika hmun ah kan tuah kan sermi thil vialte hi minung lei in kan cawl kan canghnak, kan i timhlamhnak vialte, kan tuahsermi vialte ah hin nangmah nih kan telpi law, minung lei in chambaunak a um sual zongah na tlamtlinnak hrawng in tuisun ah kan tuahmi hi sunglawi khun in chingchiah awk a tlakmi ni a sinak kha hmui khun in Bawipa nangmah min in kan hman khawh nakhnga, kan tuah kan ser dingmi kan caan sunglawi vialte na kut thiang kan in chanh i nangmah kan in sawm. Khamtu Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan cung zingnu khuakhan lairelnak thawngin nihin nan neihmi lunglawmhnak dingah aho nih dah a ap? Keimah a pa Thla Cung le a nu Pi Cia Tlem nih Bawi Hum sinah lungtling tein kan ap. Kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Pathian bia i a kan chim bantukin ṭhitumnak cu amah Pathian ta a si. Minung a rak kan ser hramthawk in a rak tinhmi kanmah cite in vawlei khat hna seh tiah thluachuah a rak kan pekmi a si. Nihin tiang zongah cu bia cu a let lo i, a bia ning tein nihin zongah hin cu ṭhitumnak cu kan tuahnak a si. Kan pawngkam kan zoh i vawlei sining kan zoh ahcun ṭhitumnak hi a phunphun in sullam ai lakmi an um i, a tuahmi zong tampi an um. Anmah duh ning tein an serem ningin a tuahmi tampi an um. Nu le pa lawng hmanh si loin pa le pa zong i upnak, nu le nu zong i upnak dirhmun ah mah serem zawng tein thil a tuahmi tampi an um. Cucu lamhlatpi a si lo, kan lakah hin a si, kan pawngkam te ah hin an si. Cu lakah kan hawile hi pahnih hna cu Pathian hmaika le mipi hmaika a bia ning tein ṭhitumnak, raithawinak an i thimmi hi a sunglawi taktak i, an pahnih tein upatnak zong ka pek hna i, an cungah lunglawmhnak zong chim ka duh. Pathian hmaika ah hin mitling lo lawngte kan si. Sihmanhsehlaw a tling lo ciocio ah amah a fuhmi hi Bawipa ai lawmh bikmi a si. Amah kan fuh pengmi hi Bawipa ai lawmh bikmi a si. Ṭhitumnak zongah hin amah kan fuh i nangmah nih thluachuah kan pe ko. Kan raithawinak hi nangmah sin a phanmi si ko seh tiah kan timi te hi Bawipa ai lawmh bikmi a si. Cucu nihin ah kan hawile pahnih nih an i thimmi a si. A sunglawi tuk hringhran. Hika nungak tlangval nikhatkhat cu hi bantukin ṭhitumnak a tuah ding zong tampi kan um lai i, nihin ah kan hawile pahnih nih an i thimmi lamthluan te hi i thim cio tiah Bawipa min in kan sawm hna. Lamdang maw a thim citcet lai u ci? Nangmah duh ning le serem ning in maw ṭhitumnak hi i thim lai ci? Pathian bia ning le Pathian duh ning tu in si hram ko seh ti hi Bawipa min in kan sawm duhmi hna a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Kan peh lai, tu cu nupi ṭhi pa bia ka hal ta lai. Joseph Bawi Hum, Van Dawt Iang hi ka dawt lai. Dinnak le dawtnak in ka dawt lai. Zawtnak le damnak ah ka zohkhenh lai. A lung ka lawmhter lai i amah he Pathian nawl bangin hi ṭhitumnak cu ka zulh lai tiah na kam maw? A lawm, na biakam Bawipa nih fehter ko seh. Monu ka hal ve lai. Van Dawt Iang, Joseph Bawi Hum hi ka dawt lai. Dinnak le dawtnak in ka cawm lai. Zawtnak le damnak ah ka zohkhenh lai. A lung ka lawmhter lai i amah he Pathian nawl bangin hi ṭhitumnak cu ka zulh lai tiah bia nai kam maw? Na biakam Bawipa nih fehter ko seh. Hmaitonh in dir u law biakamnak nan ka zul lai. Keimah Joseph Bawi Hum nih. Keimah Joseph Bawi Hum nih. Nangmah Van Dawt Iang cu. Nangmah Van Dawt Iang cu. Siṭhatnak le sifahnak ah. Siṭhatnak le sifahnak ah. Lunglawmhnak le ngaihchiatnak ah. Lunglawmhnak le ngaihchiatnak ah. Zawtnak le damnak ah. Zawtnak le damnak ah. Nihin thawk in. Nihin thawk in. Ka thih hlan tiang. Ka thih hlan tiang. Ka nupi si awkah le. Ka nupi si awkah le. Aan dawtu le. Aan dawtu le. Bochan awk a tlakmi. Bochan awk a tlakmi. Na va si awkah. Na va si awkah. Pathian le. Pathian le. Aa pummi hmaiah. Aa Bia ka kam. Bia ka kam. Ka lawm, na biakam Bawipa nih fehter ko seh. Monu kha van pe law, monu nih na ka zulh ve lai. Keimah Van Dawt Iang nih. Keimah Van Dawt Iang nih. Nangmah Joseph Bawi Hum cu. Nangmah Joseph Bawi Hum cu. Siṭhatnak le sifahnak ah. Siṭhatnak le sifahnak ah. Lunglawmhnak le ngaihchiatnak ah. Lunglawmhnak le ngaihchiatnak ah. Zawtnak le damnak ah. Zawtnak le damnak ah. Nihin thawkin. Nihin thawkin. Ka thih hlan tiang. Ka thih hlan tiang. Ka vapa si awkah le. Ka vapa si awkah le. Aan dawtu le. Aan dawtu le. Bochan awk a tlakmi. Bochan awk a tlakmi. Na nupi si awkah. Na nupi si awkah. Pathian le. Pathian le. Aa pummi hmaiah. Aa pummi hmaiah. Bia ka kam. Bia ka kam. Ka lawm, Bawipa nih na biakam fehter ko seh. Atu cu dawtnak i kutdong hrawt putu kan fale hna kha ka lei ah in Bawipa min in kan sawm hna. Monu le mopa nih an rak ka bawm lai. Fale kha va ṭang cang ko, kan i lawm. Hi kutdong hrolh hi dawtnak hmelchunhnak a si. Hi kutdong hrolh nih hin Pathian hmaika i an dawtnak an langhternak le biakamnak an neihmi le thih tiang hrimhrim in ai daw ding an sinak a langhtertu a si. Tu cu nupi ṭhi pa nih monu kut ah hruk hmasa lai. Monu nih nupi ṭhi pa kut ah hruk ve lai. Kan i lawm tuk. Dawtnak pakhat kan tlan tlang ding, saduhthahnak cu, cu Pathian i lairelnak ruangah maw? Na hmunkhat hlaw ding kan thutiam hmun si. Harsatnak kan ton caan ah dawtnak hruang ning kham seh. Kum a liam sining dawtnak nang le kei karah fek sinsin. Kan ruahsannak Pathian kut ah linsang mawi ding suah ding cu kan kam. Na ta ka si. Na ta ka si. Pumkhat nun laksawng co ngahtu kan si. Kan Pathian a kan dawtu, na cu thangṭhat in um zungzal ko seh. Na dawtnak le na velngeihnak a lianngan caah, maw kan Pathian, minung na rak kan ser ka ih a sunglawi tuk ih na chiahmi ṭhitumnak kha nihin tiang sungah na kan pehter ih, nangmah na fale hna, zumtu hna nunnak ah a thianghlimmi ṭhitumnak le nangmah hmaika ah cohlan tlakmi ṭhitumnak, rimhmui thaw khanghthawinak tuahnak caan na kan pek caah na min thangṭhat si ko seh. Hallelujah, kan Pathian, Adam le Eve kha thluachuah na pek hna ih, hrinnu sawrpa tampi in nei uh tiah na ti ih, hi vawlei hi khat dih uh tiah na rak timi thluachuah kha nihin tiang zongah hin na pek peng caah kan i lawm. Nihin zongah hika hin Joseph Bawi Hum le Van Dawt Iang hmangin ṭhitumnak kan tuah tikah, kan Pathian ka Pa, nangmah na thluachuah kha thar in kan in hal ṭhan ih, nangmah na bia ning tein hrinnu sawrpa thluachuah pe rih hna law, vawlei thluachuah pe rih hna law, nangmah na dawtnak na vel kha hi nuva hna cungah hin langter ko tiah thla kan cam ih, Jesuh min hrimhrim in thluachuah kan pek hna. Hallelujah, kan Pathian, nangmah hi a kan sertu na si tiah, cu na kan sermi karhcho ṭhan ding zongah ṭuanvo a latu nangmah na si. Cucaah cun hi na fanu le na fapa hmangin innchungkhar thar na dirh tikah, nangmah lila nih ka Pa hrinnu sawrpa thluachuah pinah, lei thluachuah, van thluachuah, vawlei cung ih an nun chung vialte an herh an baumi thluachuah, nangmah na pennak ca ṭhathnem santlaihnak thluachuah a thar in pe rih ko hna tiah thla kan cam ih, Jesuh min hrimhrim thluachuah kan pek hna. Hallelujah, kan Pathian, cu lawng si rih lo. Hi na fanu le na fapa hna nih innchungkhar an dirh tikah, hi an innchungkhar an lamthluan ah hin kan Pathian, thli hran caan um lai ih, ruah sur caan um lai ih, awlokchon vansan hna an ton caan zong a um sual ko men. An biakam bantukin nangmah nih an biakam kha fehter law, Thiang Thlarau nangmah nih bia chim ṭhan law, kan Pathian ka Pa, a thlun ton zongah lunglawm tein a tongṭimi, a khan ton zongah lunglawm tein a tongṭimi, zawt le fah an ton zongah hmunkhat te a tongṭimi, lunglawmnak ai hrawmṭimi nu le pa siter zungzal ko hna. Kan Pathian ka Pa, an lamthluan ah hin kan Pathian, pangpar phahmi lam an zawh caan zong a um lai nain, hling phahmi an zawh caan zong a um sual ko men. Khi tik zongah khin kan Pathian ka Pa, nangmah hrimhrim nih lamhruaitu na sinak le thluachuah petu na sinak le cohlangtu na sinak kha langter ṭhan ko tiah thla kan cam. Hallelujah, kan Pathian, hi nuva hna hi innchungkhar hnih a dawttertu, khua le peng a dawttertu, mibu bu hnih a dawttertu, Khrihfabu ah ṭhahnem santlai innchungkhar, nangmah na pennak caah ṭhahnem santlai innchungkhar ah ser chin lengmang ko. Cam. Hallelujah. i fanu fapa innchungkhar thar a dirhtu hna an nunnak hmangin nangmah pennak a karh i nangmah min sunparnak kan hmuh chin lengmangnak hnga thluachuahnak kan pek piak ko. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk, na min thangṭhat si ko seh. Kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam, kan Pa kan Pathian. Amen. Pathian nih thluachuahnak in pe hna seh law, in zohkhenh ko hna seh. Pathian nih a hmai cu nan cungah tlanter seh law, in zaangfah ko hna seh. Pathian nih daihnak in pe hna seh law, velngeihnak le thlarau thluachuahnak he in khahter ko hna seh. Amen. U le nau hna, thawngṭha thanh kan duh hna. Pathian nawlbia bangin le cozah uktu nawlpeknak bangin Joseph Bawi Hum le Van Dawt Iang cu Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in nu le va an si cang tiah thawngṭha kan thanh hna. Pathian nih a fonhmi hna cu ahohmanh nih ṭhen hna hlah seh. Amen. Lungawi thusim thlacamnak caan hmang tla cio a si. Cungnung kan biak kan Pa Pathian, kannih u le nau sung le kua zat hrangah hin nisuah thluasuah in rak ngei. Na fapa Joseph Bawi Hum le na fanu Van Dawt Iang an duhdawtnak parah thaw na sui. Maw Pathian, na thupek bangtukin innsang din. Tuizan caan ih hi mopawi tirawl khal hi nangmah in hinpi in mangbangza phuang aw lang hram awla na sunlawihnak si hram hai seh. Thaw zet in zanriah kan ei tlang bangtukin an innsungsang ah thaw zet ih ei ringring dingmi tirawl khopkham in le an innsungsang ihsin mi tampi ti le rawl khopkham theitu, cawm theitu an si theinak ding khalah Bawipa thluasuahnak pek hram. Lungawi thusim in thlaza kan cam kan biak kan Pa Pathian nung. Amen. Kan i lawm tuk kan pastor cungah. Tu cu a nuva hna le nu le pa nih cake an khui lai. Kan kut van bengh piak hna si law, ni tikah. Van bengh rih ko si aw. Seh, kan i lawm tuk. Tuni sun caan ah ti vekin kan fapa Bawi Hum le kan fanu Van Dawt Iang te mo ṭhitumnak puai ah kan sawmnak ngai puai ih a ratu an zate tlunah kan lungawi zet ti kha hmaisabik ah ka sim duh. Cun ṭhat tuahsaktu pastor hnenah khal kan lungawi zet. Cun mo rual le pi pawl an zate tlun khalah kan lungawi zet. Cun tawk ih ratu nan zate nan inn lamah nuam hmuah hi nan um tu nain hitawkah in rak lungawipinak tlun khalah kan lungawi zet a si ti kha ka sim duh. Cun ni ra bik ah himi ṭheh le rawl tampi kan rak suak ih khami tla kha khawm zetin in eisak ding ti kha kan rak sawm a si. Lungawi zet. Zeidang vialte nakin a kan sertu, a kan neitu, a kan dawbiktu nihin ah Joseph Bawi Hum le Van Dawt Iang ṭhitumnak a sertu kan Pathian a hmaisa bik ah in thangṭhat si ko seh. Nu aiawh in ka chim caah ka chimmi a ṭhami si nau dawt chimmi si te lai i a ṭha lomi palhmi cu keimah chimmi si te seh ti kha sa chim ka duh. Pakhatnak ah hi ka ṭhitumnak ah Pathian sinah thluachuah kan halpiaktu kan tlangbawi Reverend Doctor Thawng Ling Mual Hlun cu kan lawm timi kha nu lei ah chim ka duh. Hika thluachuah kan halpiaktu, thla kan campiaktu, pastor kan zate cungah kan lawm ti kha chim kan duh fawn. Hika puai tlinnak dingah tuchun caan a rami vialte nan caan dih in le nan datsi dih in a rami vialte nan cungah kan lawm. Lam hlapi in khual a rami vialte tampi ni hlawh in thlau in a rami hi puai tlinnak dingah, Pathian nih a sermi tlinnak dingah a rami vialte nan cungah kan lawm tuk ti kha chim ka van duh ṭhan. Mitkuh cim loin zingka te a tho i rawl a chuahmi vialte, thabami vialte nan cungah kan lawm tuk ti kha chim ka van duh ṭhan. Hi puai tlinnak dingah, ai dawhnak dingah hla kan sakpiaktu, music a kan tlaihpiaktu, rethutu vialte, hika special in biakinn a kan ṭampiaktu, a re a theimi ngaknu tlangval vialte, hika CBC member vialte nan cungah nu ai ah kan lawm tuk timi kha chim ka van duh ṭhan. Nu lei kong chim ka si caah tlawmpal te phorhlawt tak si loin a tawi khawh chung tawi chim ka zum lai i, Nau Dawt hi puai tlinnak dingah hika an chim lo, nu ti paruk an nei i an zate in vok an van thah piak. Cukhawh cun a pa Thla Cung a kawi zong khan vok a thah piak. Cukhawh cun a bawinu zong nih vok a thah piak. Cukhawh cun aiawh in a pa zong caw a thah piak timi kha langhter ka van duh. A pahnihnak lawmhnak biachim ka duhmi cu Joseph Bawi Hum sinah lawmhnak biachim ka duh. Kan tanu kan fanu ka duh a dawt i a zohkhenh le a dawt caah a cungah kan lawm tuk ti kha chim ka van duh. Amah cung lawng si lo, a khuami a chungkhat vialte cung zongah kan lawm tuk. Kan fanu kan tanu nan kan dawt piak caah kan lawm tuk timi kha chim ka van duh ṭhan. Amah Nau Dawt hi ka van lakter tikah te, a phun hi Thang, a nu, a pa hi Thang a si, a nu Cinzah a si. Minung sinak he cun mithiang bak, tilim hrit bak si timi kha khate lakter ka van duh. A donghnak ah chim ka van duhmi cu Joseph Bawi Hum le Van Dawt Iang nih nan cungah kan lawm tuk hringhran, ai thei bal lomi na kan theihter, pu le tu a si bal lomi pu le tu na kan siter. Cucaah cun nanmah cungah kan lawm tuk timi kha a donghnak chim ka van duh, tampi lawmnak nei. Kan Pa Pathian a dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau lamhruainak a umpinak cu innchungkhar thar a dirhtu Joseph Bawi Hum le Van Dawt Iang cungah siseh, hi lunglawmhnak ai hrawmmi u le nau kan dihlak cungah siseh, atu le zungzal in hmun camcin ko seh. Amen. Tu cu innchungkhar thar dirhtu nu le pa an chimnak caan si lai. Kan kut beng piak hna usih. An nu ke. Rianṭuannak na tam te. Okay, sian, na dawt bik kan hang ta la tu te. Na dawt nangmah na zumhnak ah an hodah ang him hmasa lai ti na ruah? Keimah. Okay, cuma ka ma cang ta ka maw? Si cun, tuzan hi nangmah hrangah tuzan hi ziang tluk so thupi, tun ka van sim sak a la, tuzan hi ziang tluk so na caah thupi maw, ziang tluk so thupi ka van sim sak a la. Thupi dih ko, zei ti. Thupi, a ti te maw? A thupi che. A thupi che. Pakhat te. Pakhat te. Lunglam in thinlung kan ti. Tuizan ah cun thinlung maw? Alright, si na dawt ka van hal la, okay? Whose marriage, tuzan hodah a dawt deuh, tuchun ah hodah a dawt deuh na pahnih ah hin? Ka darling a dawt deuh. Ka darling, ka nupi hi a dawt deuh ko. Na nupi hi pakhat te a body sungah hin pakhat te hril la, ziang mi sung na hril ding? A mit maw, a sam maw, a hnar maw, ziang ziang sung pakhat te hril la. Na sim lo mi a hnar tak ding. Okay, na, the same question. Nang te zeidah na chim la? A mit. Okay, and also, hey, hi ka lai na khuai pawl kha na ma introduce ka tuah hna la, ka te ka tuah hna la, introduce ka cun, monu nih kha na hmuh na hmuh la, ka tuah hna la maw? Okay. You have, mah hi cu Thawngma si, kan bu khat nan si, mah ka Sunday school sia si, sia thawng ti nan mau si. Sia thawng si, single, a hawi nih single an ti. Si, hawipi ṭha ngaingai si, kan i kom nuam, a leng le te, activity te te, bawlung si ti hna zong kan i kom pekmi si, Thawngma si. Ni cu, Hrete si, a hming kha Hrete. Ni cu ṭingṭang tum thiam ngaingai. Kanmah worship ah te kan tum. Si ti. Si. A ṭhiat si lo, ni cu single ve ta ta. Oh, single lo. Ni cu piang piang si. Ni zong kha musician lam si, ṭingṭang tum thiam ve mi. Si. Single. Cu, ka u zong si, cun ka hawi ṭha zong si, kha rianṭuannak i, kan hmun khat i hna ṭuan, kan ṭuan mi si maw? Bawi Bawi si ni tla le single thotho. Single le pali. Cun himi cu Takok kan ti John ti tla ngai ni cu Malaysia ko mi si kha, rualpi ṭha si, hmun khat khan kha mi te ka ti kha. Rualpi ṭha ngai tu hi a rual, a rual sin tapi nungak pa a si ti kha si. John si maw? Single thotho nungak. Si maw, nu nih kha ka ter dah ka duh ve sehla. Pi Mawi Dir. Ani hi a min ah Van Mawi Iang Salam Mawi tiah kan au. Milwaukee lei na ra mi si. Ani hi a single, a single lo, ka chim lo ko he. A single. Ani hi pa si. A single. Nate single deuh lo. Ani hi Amy dawt teacher si, a single ti lo. Ani hi Susui si le single bak mi si. Ani hi Van Ṭha Par si le Sayak tiah kan au, single bak ve mi si. Okay, si si, bang, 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 ni ka, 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 mi bia za, di para lu, na tu ka, ka ma lu. Aw, si, a si, a thawi kin, Pathian in a kan umpi tu, umpi wa, Pathian parah tampi kan bawi si ti, a kan sim cu le a ra mi mipi pawl, ko lu nang sing seh, cun, na kan pa pawl seh, kan ti kan parah ra tu, zate parah kan kha, lawmnak tampi kan i maw, kan bawi tu, timi kha ka sim tu, lungawi. thla kan cam. Bawipa in lo thluasuah seh. Pathian hmin sang a mawi e. A ṭhang